W sumie to nic odkrywczego, bo jak się zagłębicie w internety, to znajdziecie mnóstwo projektów, które wyglądają jak świecznik, z którego ścieka wosk. Albo butelki, które oblane są woskiem. Pomyślałam, że zrobię po swojemu, bo nigdzie nie natknęłam się na tutka, jak to się robi, no więc oglądajcie moją wersję. Wszyscy producenci z uporem lepszej sprawy produkują takie niziutkie świeczniki. Za niskie, przez to są nieeleganckie i na stole świątecznym praktycznie nie będzie ich widać. Skleiłam, no i ząg. Średnica nie jest identyczna, więc jeżeli chcecie, żeby była taka ciągłość tego świecznika, to trzeba troszkę ściąć, troszkę obszlifować, a może jeszcze troszkę domazać jakąś pastą wyrównającą. Jak zwykle wybór grafiki wcale nie jest łatwy, bo na płaskim wszystko fajnie widać, ale na okrągłych świecznikach wiele obrazków wygląda źle, szczególnie takich większych. Czyli na płasko obrazek torpeda, a gdy przykładam, to troszkę nie widać, co na nim jest, więc tym razem postawiłam na takie malutkie, ale urocze ptaszki. Przyklejanie to nic nowego, po prostu przyklejam klejem do dekupaż, a potem wszystko na wszelki wypadek jeden raz polakieruję lakierem akrylowym matowym. Lecę z tym tematem, bo troszkę chciałam Wam poopowiadać o moich pomysłach na te ściekające woskowe krople. Miałam 3 pomysły, jak próbować je zrobić. A właściwie czym próbować je zrobić, bo pomyślałam, że mogą ładnie wyjść oczywiście klejem na gorąco, ale oprócz tego w aplikatorze pastą super lekką albo białą konturówką. Poszło piorunem, bo zaczęłam od kleju na gorąco i okazało się, że jest super. Ale ważne, żeby klej był bardzo, bardzo mocno rozgrzany. Niestety farba akrylowa z kleju na gorąco bardzo ucieka, robią się takie dziury, więc warto najpierw te kropelki pokryć jakimś primerem. Wyschło i wygląda całkiem ok. No to lecimy na świecznikach. Ja tutaj szybciutko maluję kropelki, ale troszkę Wam poopowiadam i wyprzedzę to, co widać, bo mi potem na filmie czasu zabraknie. Gdy skończyłam już malować te krople, wszystko mi ładnie wyschło, to doszłam do wniosku, że one wyglądają fantastycznie. Ten zaschnięty klej na gorąco wygląda jak wosk i właściwie po co się męczyć i cokolwiek malować farbą. Oczywista oczywistość. Lepsze jest wrogiem dobrego, więc może zostawić tak jak jest, bo jak zacznę malować, to jeszcze popsuję i wszystko będzie do kitu. Ale ostatecznie klej przemalowałam i już Wam mówię dlaczego. Bo jeżeli ten świecznik ma wyglądać jak świeca, z której spływa wosk, to świeca jest w zupełnie innym kolorze, a kropelki są w innym kolorze. Jedno do drugiego nie pasuje. No to lecimy. Najpierw kropelki cieniutko pokryłam primerem, następnie pomalowałam białą farbą akrylową, a teraz po prostu brudzę. Bo bardzo często ten ściekający, przegrzany wosk jest właśnie taki przybrudzony albo przepalony. Nie wiem jak to nazwać. Zresztą jak troszkę przybrudzę, to zawsze będzie miało taki efekt 3D. No cóż, trzeba zawsze wiedzieć, kiedy zejść ze sceny, a ja nie wiedziałam, przybrudziłam za bardzo. Zobaczcie, wygląda to niefajnie, właściwie niechlujnie. To potem jeszcze wzięłam troszkę białego na pędzelek i to wszystko rozjaśniałam. Natomiast drugą świeczkę pomalowałam o wiele bardziej delikatnie. Jak widzieliście na początku, żeby świeczniki były wyższe, najpierw je skleiłam, a potem je troszkę namęczyłam, żeby wyrównać ich średnicę, żeby miejsca sklejenia nie było widać. No ale teraz pomysł nieco ewoluował i okazało się to zupełnie niepotrzebne. A teraz coś, czego w kamerze kompletnie nie widać, ale na żywo wygląda fajnie. Poprzyglądałam się troszkę takim ściekającym świecom i okazuje się, że te kropelki, które ściekają, mają fajny połysk, taki właśnie świecowy. Więc pomyślałam, że go dorobię, aby były taką wisienką na torciku, takim dokończeniem realizmu. A teraz trzeba tylko podjąć decyzję. Gwiazdka taka czy siaka. Dodajemy może wstążeczkę, albo koronkę, albo taki piękny puszek. Na potrzeby tego filmu kupiłam takie maleńkie sztuczne tea lighty, ale okazało się, że one są oczywista oczywistość bez baterii. I bez baterii nie działają. Po prostu rozsadziło mi mózg. Proszę, nie komentujcie. Ja wiem, że bezmyślność jest szkodliwa. No cóż, jak słyszycie, mam katar i to chyba mi przeszkadza w logicznym myśleniu. Ostatecznie moje świeczniki wyglądają tak. Co myślicie, mogą być? Na wigilijnym stole sobie jakoś poradzą?
Na więcej pięknych świątecznych inspiracji zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. No i tam babeczki i faceci też wrzucają naprawdę odjazdowe pomysły, jak pięknie można ozdobić dom czy stół na święta. Ściskam cieplutko. Do usłyszenia.